Hello, sati bhai, bhini, baba, ama khan. Apni khan kiman jon ami la video sa ase. Thank you so much. Apni khan laga love, mohabbat, pyar tu enai di thakibi. Aro jana nishina aji bi moi toh etu aji aina jungle te camping kuribole ase, sabi, pathor la niche te, ekdam pathor la niche te camping kuribole ase. Etu moi la vlog tu basically alag country te etu jaina vlog kuribo, ki kuribo, etu ena la nohoi. Moi la vlog tu eni camping kuribo, nohole notun dikhabo, something enai thakibo. Etu jungle la hi thakibo moi la vlogging tu. Ai, kali porson poisa paise koile tu etu alag kotha, hoile bi aji kali tu dukhiya ase na, ki upai. Sabi, etu camping kuribole la jaga tu pathor eman dangor ase, aro etu la niche te moi la bhai moi jun yate camping kuribole ase. Aro etu camp khan bana time te aji rati khabole la etu chutu pani te kiba crab na, crab khan etu khan karne, etu khan thuribo karne etu chutu chutu mas khan tu thaki ase yate. Yate kunba bi etu mas khan thuribole etu la location te nai. Etu karne etu la location khan te pura aji tu alag sa kuribo, survival nishina ekta ase. Bottle para kiba kurina etu yate dhali dibo. To chalo shuru karta hai. Dekhte rehna, ant tak bante rahe, tab tak ke liye chalo shuru karte hai. To sajan kya earthworm bisaribole shuru hoise. Etu khan te basically ena la jaga te bishi thake earthworm khan. Etu bisari lobo. To sajan kya earthworm paise yate. Etu earthworm khan na bishi use te ahibo. Sorry. Etu earthworm tu bottle te dhali dibo na. Atha te ba mihin kuri na, phak kuri na. Phak kuro na. Tai la flavor kondai na ahibo to. Atha. Ekta te dhalibi yate. Bishi limited te ase. Aro etu bi ekta te dhalibi. Sobse best tu etu ase de. Yate eku bi nai de, hoile bi na. Otai mas pukhia karne yate pura sand tu phota hoina ase. Ini lak try kuri sabo. Tu sajan kya? Yate dhali dise. Etu la location te dhali dikhi ase na etu. Tate lagai dise. Aro bi yate alag jaga te bi lagai dibo. To sajan camp banabo karne moi moikhan bamboo lobole ase. Etu notun rasta construction ase aro. Etu bana time te bamboo khan kati na phela la na. Etu khan sabi. Etu khan uthai lo ase moi. Etu notun notun katia nohoi. Kunba tu eni koi thake, nature ke respect kuri koi. Etu karne moikhan etia notun notun katia nohoi. Etu manu khan etu kati na phela la na, rasta banabole karne. Etu uthai na lo ase. Karne etia moikhan jui banabole ase. Jui banai ka aro ye rambam khan pakai na khabo abhi. To moikhan jui ena banai thaka time te moikhan etu check kuri lobo. Moi la trap tu. To sajan sabi, induction banai dise. Etu dekchi khan bi letera nahobo. Ena rakhise koile na. Ratipa gru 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 pakai na khai dibo. To sajan, olop dukh paise etu karne. Cha banai na khabo. Thik camp la osor te pani ahi ase. Bamboo para kiba bi banai dise. Etu pani lobole laga. Koi sabi, etu dunia te etu laga peace logo jaga koti pabo? Ekdam first class bamboo para banai dise. Aro yate induction banai dise pathor para. Dekchi khan letera nahobo. Aro yate camp ase, yate banabole ase. Ja jal khai loise koile yate bamboo para pura banai dibo. Wah, moi eni rukhibo naparo result tu na. Kina bamboo para kina ulabole ase. Etu moikhan camp bana tu. Sai sai ka ab tak bi, etia tak bi sai ase koile, thank you so much. Apni khan ena love support di thakibi. Ena hoise koile toh notun notun video anibole try kuribo. Aro notun notun idea na. Aro support thaka nai koile toh ekta demotivate hoi jai moikhan na. Ekdam. Etu karne love support di thakibi. Etia cha banai na khabo. Yate induction te para etu lagai dise. Bas, khatam. Etia toh cha bur gur gur olabole shuru hobo. Khai dibo. Kam kuribole shuru kuribo. Camp banabo aji rati ghumabole karne. Two nights ghumabole ase moikhan. Tu sajan sabi, moikhan la induction tu. Ena giri ja ase sabi. Bishi gorom hoina ase. World test napari na ase etu. Etu khan tu 2685 megawatt ase. Aro etu induction tu 100 megawatt hi ase tu etu. Etu na voltage chulabole tu na 100 megawatt hi ase aro etu 2685 megawatt chula ase. Etu karne load napara karne pura giri jai ase sabi. To sajan sob manu khan chao jai khao dei. Jungle na ina la weather te aro ina laga looks te, ina laga place te, ina la environment te, ina la cup te para eco friendly laga cup te para kha tu na ki nishina lage, olop bakla nishina. Damli ase, ekdam bhal ase. Aro sathi khan, anda fry kuri gushile, etu pathor tu balance te namila hoise, sabi toh yate. Yate pura giri jai ase, sabi na. Pura giri jai ase. Etu karne sabji la pani te thali dise, boil kurile. Hoile bi etu tu pakai na khai sabo, pathor te bai paka la kina ase. Kali pathor bhal bisaribo lagibo. Ekdam bhal na. Ekdam flat, flat to flat ase hoile bi olop ena tera hoina ase toh. Etu pura yate pani giri jai ase. Mila, mila. Kuch to mila hai. To sudden etia 11 baji hoina ase. To aji rati to ghumai jabo. Aro kali sube sube log pabo. Sob manu good night. To sathi khan, sabi, etu thurise, etia kura tu bottle te para etu earthworm thali na rakhia tu sabi. Kali ati bi thurise, moi dikhai dise, sabi etu kina thurise, dekhiye ye. Aro etu etia yate banai na rakhibo, sabi. Yahan pe sukhayenge, rakhenge. Aru kiman jama kuribo paribo, etu nishina line up kurina last te pakai na khabo dei. Aru sabi kali ati ati ghumaise. Game, game ase dei. Sabi. Etu bishi dikdar ase, yate ghumabole. Ghumabo uthi jabo, ghumabo uthi jabo ena kurina. Last night bhal para ghumabo para nai. Aji rati tu game dangor banai na bhal para ghumabo. To sathi khan, rati te hoise koile to camp la bitor te ena dikhe de. Dorja bi aji banai dise, apni khan dikhia nishina, etu nishina dikhe de. Ekdam under te warm and cozy ase. Sabi, tate bi jui banai na ase. Tate monso julai ase, mongso. Etu pura monsoon laga sign khan rakhi dina ase. Kali bhal para dikhai dibo, sabi. Camp la under te ena ase de. Exploration tu ena ase. Ventilation tu sabi, ena banai dise. Ventilation laga upor te pura pathor pathor ase. Pathor, pathor, pathor. Pathor ena ase. Yate ghumabole ase yate. Blanket khan pura ready. Pillow bi ready. Pura puri dekchi khan bi tate rakhi na ase. Yate para eni ki pakabo mon jai ase, eni pakai na khabo paribo. Kunba eni join kuribo mon jai ase, eni aina join kuri. Etu log pakayenge khayega. Aro side te toh pani la sound enjoy kurina ghumabo. Etu barish na girile bi, barish gira nishina feel kuribo. Wow, kina ase. Chalo, thik ase, to kali morning hi subah uth kar aap logon ko dikha deta hai, kaisa kaisa haal hota hai aur kaisa dikhta hai morning view. Rati te shayad etu rati te khotam hoise etu. Etu karne bahar la views tu lobole para nai. Hoile bi, I mean, loina tu thakibo, bishi bhal ase hoile bi. Bhal pa morning te, ekdam morning laga light aha piche te bhal pa dikhai dibole try kuribo. To moi jun bi etia gorom pani yate, etu gorom pani rakhi na ase, etu sabi, tai la thunga khan bi olai olai na rakhi na ase. Etu khai lobo, aro mangso khan olop solop cholai na rakhibo, ghumai jabo. To kal subah log painga. To apni khan bi bhal pa ghumai jabi dei koina etu janai di ase. To thik ase, to kali milenga ne. Sathi khan, moikhan etu chutu pani ase, sabi. Eman chutu pani. Eman chutu pani de. Moikhan tu hope thaka nai etu. Ghor te para ki ki anise na. Mas ase na nai etu moikhan jani thaka nai. Etu karne moikhan eku equipments khan eku ana nai. Hoile next time tu pura tayar ke sath aega. Background dikhi ase apni khan ghor te. Etu Ena banai na ase. Etu dorja tu etu ase de. Ekdam solid para banai na ase tare. Etu folding la system ase. Fold kurina rakhibo paribo. Etu next time tu aise koile tu two nights ghumaise yate. To next time aise koile tu pura tayar ke sath aega. Etu mas khan dhuribole try kuribo. To next video log pabo, tab tak ke liye bande rahe, tab tak ke liye bye.